kerajaan Datuk Seri dibentuk oleh gabungan beberapa parti yang sebelum ini ramai memikirkan tidak pernah dan tidak boleh bergabung, tapi Datuk Seri membuktikan ia sebenarnya boleh dilakukan. Tapi gabungan-gabungan baru ini ada pemerhati politik yang mengatakan ia sedikit sebanyak melambatkan proses reformasi dalam kerajaan yang ingin dilakukan oleh Datuk Seri. Komen Datuk Seri tentang ini? Reformasi ini kalau ikut tuntutan golongannya agak elit kota lah ya, atau elit liberal yang disebut, dilakukan, dia boleh dipacu dengan lebih laju, pantas, tetapi kesannya kemusnahan sistem. Sebab itu dalam Kongres Keadilan baru ini saya sebut pengalaman negara-negara Eropah yang menukar kerajaan kerana ledakan reformasi, tetapi secara gopoh melaksanakan tanpa menumpukan soal rakyat. Jadi reformasi institusi, perundangan, semua kalau dengar itu yang bising betul dalam media dan media sosial. Tapi rakyat tidak bersedia. Jadi bukan soal penyertaan parti-parti gabungan, tetapi apakah mampu kita lakukan segera atau kita lakukan mengikut keupayaan dan kesedaran rakyat. Lihat umpamanya malapetaka ataupun kesan yang sangat negatif bila dibangkitkan soal statut Roma dan ICERT yang dibentangkan semasa kerajaan Pakatan Harapan. Tidak diterangkan kepada rakyat, tidak diterangkan kepada jemaah, kepada pejabat awam, tidak dirundi dengan raja-raja Melayu. Akhirnya sentimen itu terhadap pemerintah. Reform itu perlu, tetapi kita harus pilih dan lakukan dengan bijaksana. Jangan berundur. Umpamanya sekarang ini kalau badan kehakiman bebas, saya jamin tidak pernah sentuh ke perjalanan badan kehakiman. Siasatan Polisi Diraja Malaysia itu siasatan SPRM. Walaupun bila terkena itu banyak yang melompat, tetapi isunya apakah benar ada rasuah atau tidak. Kalau benar maka jawablah di mahkamah. Jadi kalau pesakit saya, perubahan itu berlaku. Tapi yang penting itu ialah soal tata kelola. Apakah pemimpin masih meneruskan amalan mengaut keuntungan, kekayaan dari negara? Dan ini dapat kita hentikan. Walaupun pada kadang-kadang saya lihat dalam naratif politik itu tidak mengesankan. Kadang orang anggap merasuah ni okey. Ada yang kata rasuah itu tidak, hukuman terlalu berat dan sebagainya. Tetapi rasuah yang memiskinkan negara dan memperhambakan rakyat. Jadi saya akan keras dalam soal ini. Dan dalam soal ini baik Pakatan Harapan atau UMNO Barisan Nasional atau GPS Sarawak, GRS Sabah, itu sikap mereka sangat mendukung. Saya tidak pernah hadapi masalah dengan pimpinan Kerajaan Perpaduan dengan dasar madani dan dengan sikap yang sedemikian. Konsensusnya tumpu bagaimana tumbuh melakukan beberapa kebijakan ekonomi yang boleh meningkat pertumbuhan, membawa hasil, terutama dalam beberapa disiplin baru ataupun pendekatan baru. Umpamanya saya sebut tadi digital, green energy, renewable energy, hal-hal yang tidak banyak disinggung sebelumnya.